Halo, selamat datang di channel Langsung Rider. Jadi sekarang gue lagi di GDC, seperti yang kalian lihat. Lagi lumayan rame di sini karena sedang menjelang orang jam ya pulang kerja gitu ya kan. Jadi ya lagi rame di sini. Terus sekarang gue lagi di tempat sepi karena gue di video kali ini gue pengen nge-review exhaust gue. Apaan tuh? Gue pengen nge-review exhaust gue ProSpeed Black CNC. Oke. Jadi kalian bisa ngeliat detailnya nih. Gue jongkok dulu. Oke. Jadi knalpot ProSpeed Black CNC ini udah gue beli dari tahun 2021 di bulan Agustus ya tepatnya. Kenapa gue pilih knalpot ini? Oke. Jadi gue ceritain dulu karena ceritanya lumayan menarik. Jadi kan gue beli motor ini GSX R150 ini dari temen gue kan. Gue beli second dari dia. Wih. Terus jadi sebenarnya teman gue tuh udah punya knalpot racing juga, tapi bukan ProSpeed. Waktu itu dia punyanya, seinget gue, WRC, mereknya WRC. Nah, knalpot itu tuh bacot banget. Jadi berisik banget knalpotnya. Dan karena ini motor pertama gue ya, gue beli dari dia, gue ngerasa kayak gimana ya, kayak hati lu tuh nggak nyaman gitu loh pakai knalpot racing kan. Apalagi tuh suaranya bacot banget, seriusan cuy. Terus ya akhirnya knalpotnya dia yang WRC itu dibalikin lagi ke standar. Jadi gue pakai standar. Nah, knalpot WRC-nya yang knalpot racingnya itu dipakai sama Bang Aftah. Nah, jadi kalau misalnya kalian ngelihat dua video pertama vlog gua tuh, gua bareng sama Bang Aftah, dia knalpotnya bacot banget ya, itu pakai knalpot WRC-nya. Ya, terus gua pakai ini motor gitu kan, motoran. Terus gua kayak baru ngerasa, iya deh, gua kayak pengen nyoba nih pakai knalpot racing. Cuman gua nggak pengen knalpotnya yang bacot gitu loh, yang berisik. Gua nggak pengen gitu. Gua pengen knalpotnya itu yang karakternya itu ngebass tapi halus gitu. Nah, makanya gue udah ngecari-cari, terus direkomendasiin juga sama beberapa teman gue. Pilihannya itu ProSpeed guys. Jadi akhirnya gue pilih knalpot ini karena dari karakter suaranya yang ngebass halus guys. Jadi suaranya itu bener-bener sopan. Dalam artian sopan banget gitu loh. Jadi ya kalau digeber juga ya ya orang ya masih bisa gimana ya, kayak minimal congel lu tuh nggak keluar gitu. Jadi karakternya ini gue bener-bener cocok dan gue suka banget. Ngebassnya itu halus, nggak bacot, dan ya kalau dipakai harian masih oke lah gitu. Masih bisa ngebuat telinga lu nyaman gitu loh saat riding. Oke, terus gue pengen bahas detailnya. Jadi ini karena exhaust ProSpeed Black CNC ini seperti namanya udah dibuat gitu ya dengan metode CNC. Ini kalau kalian perhatiin ujungnya, dia itu rapi banget hasil CNC-nya. Dan untuk headernya sendiri, ini gue beli knalpotnya itu full system ya. Jadi header sama si silinsernya udah satu paket. Nah, headernya ini udah stainless. Dan sebenarnya kalian juga dapat DB killernya. Cuman DB killernya itu gue lupa ada, tapi bautnya hilang. Jadi kan kalian pasang DB killernya, cek masuk gitu, nah itu ada bautnya di sini di bawah. Nah itu juga bautnya hilang. Oke, jadi gue langsung aja mungkin ngebahas kekurangan dari knalpot ProSpeed ini, yaitu pemasangan baut DB killernya. Karena kan ini kan kalau kalian perhatiin berarti kan bautnya masuk gitu kan, nyolok gitu dari bawah ke atas gitu. Nanti kalau misalnya kalian perhatiin, dia itu ada, ini gue zoom ya, ntar lu kelihatan gak nih ya? Ini tuh ada bolongan, jadi dalamnya itu tuh kayak ada bagian space kosong gitu. Nah itu kalau misalnya baut kalian nyangkut di sini, di dalam sini, itu susah diambilnya. Jadi terakhir kali itu kalau nggak salah ya, gue tuh nyopot apa masang gitu, terus bautnya nyangkut di situ dan itu susah diambil. Jadi kayaknya gue nyopot DB killernya. Terus bautnya tuh nyangkut, jadi nggak gua ambil, kayaknya udah terbang gitu, udah hilang, kayaknya udah hilang ya. Jadi ya udahlah, gua nggak pakai DB killer lagi.
Dan untuk link pembeliannya, gue beli ProSpeed Black CNC ini di Extreme Motorsport. Jadi kalau misalnya kalian anak motor, pasti kalian gak asing lah atau pernah dengar nama Extreme Motorsport. Oke, gue beli di Tokopedia seharga 1,6. Itu ya di bulan Agustus 2021. Jadi itu aja sih detail yang bisa gue bahas dari knalpot ProSpeed Black CNC ini. Jadi kita langsung aja kali ya tes sound atau cek sound dari knalpot yang paling sopan ini. Oke, taruh gua datarin dulu deh. Oke. Ya. Oke, karena jalanannya cukup rame, gue berharap sih kalian bisa dengar suara saat gue start engine ya. Ini gue deketin, gue tompok biar kalian denger. Yuk, 1, 2, 3. Nah, jadi kurang lebih kayak gini suaranya ketika kalian baru nyalain motornya. Kalian bisa dengar sendiri nih. Tuh, karakternya tuh dia ngebass halus, jadi nggak bacot atau berisik yang kayak nyakitin telinga. Oke, coba gua gas dikit-dikit ya, gue blare dikit-dikit. Gue nyongkok lagi biar kalian kedengaran. Yuk, 1, 2, 3. Yuk, nih gue RPM tinggiin ya. Nah, kayak gitu. Jadi suaranya walaupun lu kayak lu blare lu gas kayak ke RPM tinggi juga, suaranya masih sopan gitu, masih adem, nggak bikin telinga lu sakit gitu. Oke, jadi mungkin gue bakal cek sound di jalanannya kayak gimana. Jadi bisa kalian dengar langsung ketika gue pakai motor ini dalam keadaan RPM rendah dan juga RPM tinggi. Oke, yuk. Dulu ya, gue kupasin dulu posisi kameranya. Oke, ntar dulu. Jadi kita ambil kanan guys, kita ambil kanan, kita lihat cek spion. Oke, Oke, kita kayak muter sini aja. Kita muter sini. Gue mulai dari RPM rendah. Jadi sejak kalau misalnya gue diem, berarti udah mulai ya cek soundnya ya.
mata gua kelilipan. Oke, gue muter balik dulu. Nah, kalian dengar kan suaranya? Enak banget anjir. Adem gitu loh. Mantep banget suaranya. Suaranya tuh aduh, gue paling demen model-modelan knalpot suaranya kayak gini gitu loh, adem. Ya jadi mungkin itu aja untuk bagian cek soundnya dari knalpot Prospeed Black CNC. Jadi kalau misalnya ada yang mau kalian tanyain, kalian bisa tanyain di kolom komentar. Dan jangan lupa like video ini dan share video ini ke teman-teman kalian. Dan subscribe channel gua biar gue semakin semangat kontennya. Oke, mungkin itu aja dari gua. See you next time guys. Bye bye.